hende ta konosí, e brùg di Pos Chikito aki ku ta un brùg di petion ta kai bou di e proyekto di PPP. Ta asina ku den e proyekto aki nan tin ku mantené e brùg tambe i pa asina e por bai hopi tempu kuné. Aktualmente mantenishon ta tumando lugá di e brug di peaton na unda ku nan ta hasiendo e promé parti di e manteneshon ku ta na e parti unda ku tráfiko ta bai for di San Nicolas pa Playa. Mane ku e parti ei keda kla nan lo kuminsá ku e di dos parti ku ta e direkshon di Oranjestad pa San Nicolas. Bisando esei tambe bo ta wak ku nan ta hasiendo e promé fase di full e mantenishon di brug ku ta e parti abou di e brug. Tambe e tin e di dos fase, e di dos fase lo sigui naturalmente ku e parti di hekwerk ku tin rònt di e brug i pa di tres fase ta sigui ku E parti di e dak tambe di e brug. Actualmente nan ta bezig cu e prome parti, e prome parti ta lo dura cuatro siman, esaki lo worde parti den e prome dos simannan manera cu bo ta wak nan ta bezig cu e parti di San Nicolas pa Playa y pa e di dos parti cu lo cuminsa entrante mañan. Ta dura dos siman tambe. E brug ki tin pa lo menos riba dies aña kaba i awor ki nan ta hasiendo un mantenishon hopi grandi riba dje. Esaki ta di di dos biaha ora ku e kontratista a tuma e proyekto over unda ku el a tuma e brug tambe over nan a hasi un mantenishon pero no mantenishon grandi. Awor ki ta su mantenishon grandi ta tumando luga.